ta. Okay, about solid waste. Yana, dida han, I think it was in the month of September ba, nga it aton liwat 57 barangays, nagkamay-ada na liwat hin Barangay Ecological Solid Waste Management Plan. So hopefully this would be one way ngan usa liwat hiya nga tool naton para ma-update liwat naton an City Solid Waste Management Plan nga tomorrow ngani magkakamay-ada na liwat an meeting an City Solid Waste Management Board. Opo. So I hope amo na la ini nga para ma-update liwat naton kun ano an aton lat panginahanglan. So, yan. Usa pa siguro nga bangin nakakasiring kita, hano, nga nagiging istrikta ako kay pag-abot kasi didi han hi ako na yana, an CLGOO, talaga gintagan ko hin duon an importansya han performance han barangay. Tikang han 2018, nagkamay-ada han Seal of Good Local Governance for Barangays. Nawara la ini tungod han pandemic. Baga, Yes, ma'am. Na-stop na ini hiya. Pero nag-resume na la ito yana nga aton assessment. So, by the grace of God, 57 barangays ini hiya nga gin-assess naton han aton opisina han DILG. Kaupod gihapon naton, partner naton an aton city government. Naupod, nakadto kami ha mga areas sa barangay para talaga on-site magkamay-ada han assessment. Yes, ma'am. So, all 57 barangays were assessed. And may-ada kita unom. Yana la ini nga nagkamay-ada kita hin unom nga gin-endorse para han assessment liwat han provincial level. Although, makasiring kita hiton nga suntok sa buwan talaga ini kay makaka-imagine ka hiton nga waray gud ini hira tikang katikang. Yana la ito nga may-ada kita unom nga gin-endorse liwat. So, praying pa kita gihapon nga may-ada makalusot hiton assessment kay diri man ito karuyag sidngon nga parehas an appreciation naton didi ha aton level. Han magiging appreciation gihapon han documents nga gin-submit naton ha higher level na han mga assessors. So, we are still praying nga may-ada makalusot hini nga unom nga aton gin-endorse. So, iton talaga an aton emphasis, ano, kay it aton talaga hiton pagtuo, it good governance, matikang talaga hiya hiton pag-perform. Ngan hin kahibaro hiton barangay kun ano iton ira angay nga tumanon ha kada tagsa-tagsa nira nga barangay. Diri la komo barangay official, kundi tungod kay gintapuran hira han mga tawo hiton nga posisyon pagdumara hiton barangay. Kumbaga, gin-aragawan ngani, ma'am, ano? Correct. Ginaaragawan pa ngani ito yana. Amo nasiring pa kita, akon hiton kan ha ira nga inin nga, kun ano man an aton kadasig, how enthusiastic they were han elections pa la, unta even after elections, enthusiastic la hira gihapon. Yan. So, waray rason para umayaw. Parang kaupayan. Oo ngani. So, at least, ma'am, no, nabaroan namon tikang gud mismo imo, no, nga, well, change is permanent, ika nga, no, iba an hadto nga mga panahon, iba yana an approach, di ba? So, nga, iyo la panuyuanan po, iton, subay la han mando naton gobyerno nga maging, kumbaga, dako gud iton maging role han barangay para iton Ngan mas maugot kita yana nga maghingaupay it aton bungto hit Catbalogan. Kay, I am not so sure, hano, pero I am the first babayi nga CLGOO. Oo nga po. Always gud ito lalaki ito na nakapot. Ngan tuminungnong talaga akon Catbalogan. I was born and raised in Catbalogan. So, Catbaloganon gud, ano yan? Catbaloganon gud talaga ako. Oo, Catbaloganon gud talaga ako. Ayan, I am not a stranger to Catbalogan. Salit maaram ka an mga problema anon may-ada ha barangay pa la nga level. More or less, oo. So, gaditon kay taga dinhi, nakikita ta gud dinhi, siring pa. Damo it aton nakikita hiton Catbalogan kay dinhi gud kita, taga dinhi kita hini nga aton pinalangga nga syudad. Yan. So, ma'am, unta maging madalampuson ito nga mga plano, no? With your guidance and supervision gihapon ngadto naton mga barangay official sa Cabugusan. Ma'am, ngadi kita, ma'am, ha kuan, di ba, katatapos la po kakulop an gindumara nga oath-taking ceremony para iton mga bag-o naton nga na-elect nga barangay chairman, mga konsehal, sanda SK gihapon. So, inin, ha pagkayana ba, kasi may mga balita po ako na may-ada daw ma-resign. Well, para aton mga magre-resign po, magpaplano kung ungod man to nga mga nakakarawat naton nga information, may-ada po ba la hiya specific date, no, nga, halimbawa, pwede ka la magpasa nimo resignation, kung baga may plano ka man, dapat after 5 days or more. May-ada po ba sugad ito nga rules po, ma'am? Or even after, right after the panunumpa? Ha aton man gud, it aton hini is, this is a voluntary service. Pag-abot naton ha barangay, waray it hira pirita. Diri ta la hira talaga mapipirit. So, If and when they decide to resign, ira iton kaburut-on. Yes po. It should be their own volition nga magre-resign liwat iton hira. So, kon mag-resign ngani hira, karuyag sidngon, may-ada liwat mga vacancies nga mahihimo. Kon mag-resign hira, I mean, nag-assume na hira, hano? Yeah, opo. Tapos amo an ira pag-resign or for whatever reason nga nabakante iton ira position. So, pwede la iton. Yes po. Diri ta iton hira pwede mapirit nga pagsiring nga pag, ano pa ini, piriton naton hira nga mag-stay hiton nga ira position. Waray po kita hiton balaod. Oo. So, ibig sabihin, pwede kakulop, or yana, pwede na po kung baga gusto nira talaga mag-resign. Kon mag-assume na hira? Oo, opo, nag-assume na hira, oo, pwede talaga hira mag-resign. Mag-resign na, oo. Then, ano po iton mananabo pag, siyempre, pero baga dako la ito nga question ha akon, ano, kay nalilisang hira han pag-election pa la, pag-ikadadalagan, then all of a sudden, magre-resign. Baga dako la iton hiya ha akon nga pakiana kon kay ano liwat hira magre-resign. Oo. Ngan mismo, di ba, adto didton kuan, ano pa, an panunumpa nga walang anumang hangarin. Pero siguro kay may-ada la it mga rason, ano, ma'am, whatever the reason it was or ano, siguro sama sa nimo, ma'am, ira man gud ito katungod. Now, an magiging kuan po, ma'am, magiging indication or impact po after han mananabo nga, halimbawa, for example, kapitan an mag-resign, siyempre, or any member of the Sangguniang. The law of succession will follow. Oo. Kay kon punong barangay ngani iton mag-resign, once nga naka-assume na hira, may-ada vacancy iton hiya in the position of the punong barangay. By the way, ha, waray na kita yana barangay chairman, waray kita kapitan. Officially, tawag ito ha ira, ha aton Republic Act 7160 or the Local Government Code of 1991, is punong barangay. So, kon maghihimo ngani hira mga documents, I always tell them nga ira official position is punong barangay. Waray pa kita kapitan, waray kita barangay chairman. Pag-abot naman naton han aton, pati mga dokumento, ma'am? Opo, dapat amo iton. Punong barangay na. Punong barangay talaga. Kay amo iton an position nga open ha aton barangay. Ngan, amo liwat iton an ngaran nga officially ginhatag han aton balaod pinaagi han Republic Act 7160 or an Local Government Code of 1991. Pag-abot naman naton, gintatawag ta mga kagawad, diri hira na mga kagawad, itawag ha ira Sangguniang Barangay members. Ayan, oo, iton hiya. Tas an aton naman SK, waray na kita SK chairman. An tawag na naton is SK chairperson. Chairperson, oo. Tas an mga kagawad aton SK is SK members naton hira. So, officially, amo iton ira term. So, anyway, going back han imo pakiana, hano. Kun mawara iton punong barangay for any reason, mag-resign ba hiya or mamatay or maging due to incapacity to perform his or her duty, then masaka iton highest ranking official. Mansasaka iton hira, it mababakante hiton an last nga position. Na, kun mabakante na iton an last position naton, diri naman ma-apply an law of succession. Kun masiring kita nga, aw, an ikawalo nga naperdihan una, amo iton masaka. Waray kita sugad hito nga law. So, pwede mag-choose an Sangguniang Barangay kun hin-o an ira gi-endorsar ngadto kan mayor nga amo an ma-occupy hito nga vacant position. Bali, ano, ma'am, through resolution? Through a resolution. O, tas an appointing authority hiton, hi mayor na. Mayor. Pero that particular individual shall be endorsed by the Sangguniang Barangay. Now, ano it qualification hito niya? The qualification of that particular Sangguniang Barangay member nga ira gi-endorse, ano, to be a Sangguniang Barangay member, rather, aada iton hiya ha aton Section 39 of the Local Government Code, and then an disqualifications naman, aada la hiya Section 40 of the Local Government Code. Bali, it aton ito madali nga pag-intindi is, possesses all the qualifications and none of the disqualifications. Ayun. Possesses all the qualifications in Section 39 of the Local Government Code, and then does not possess any of the disqualifications stated or stipulated in Section 40 of the Local Government Code. So after that, amo it ira gi-endorse na ngadto kan mayor para amo it ig-appoint liwat. Okay, kun sugad hito na naton law of succession, ito ni ma-follow naton, then para han bakante nga posisyon, pwede na hira magpili. Waray kita ginsisiring hiton nga balaod nga, kay may pakiana, bangin na may pakiana, pwede ba bugto, pwede ba anak? Oo. Waray kita ito balaod nga nasiring nga kinahanglan, asawa, anak, bugto, or apo, baga sugad ba kun ito. Waray balaod, pero waray liwat kita, waray liwat prohibition. Basta ginsisiring la, possesses all the qualifications and none of the disqualifications. And then, mga kasangkayan, gusto la naton igpakiana kan ma'am, no, naton na city local government operation officer, no, an Catbalogan City. An parte, ma'am, an insidente, no, nga nanabo, I believe, no, kasi nanabo kasi an pagpataya is before election. So, akon la pag-isip, talaga cover pa an Comelec. Pero ha imo po kon ikaw, ma'am, being a DILG officer po han Catbalogan City po, bangin lalo at pwede po ako makabaton po about han, naalala po niyo na nabuot taga Catbalogan, taga Sierra. Ha Canjauan iton. Oo, Canjauan. Ha Canjauan gud it naton. That's a very good question. Oo. Kasi amo la iton an recently nga ginpipinakiana liwat akon, may-ada namamakiana. Opo. So originally, an akon iton kasabot talaga, six la an gin-proclaim. But I found out nga, adi ngani, oho, may-ada ngani ako hiton copy. Maybe I could send this to you later na la, ano. Hang on, ha. Yan, so, Okay. So, an akon hiton assumption, at first, ha, kay an sumat at nga umabot didi ha akon, pagkamay-ada nira, ano, barangay election. Ano ini hiya, ha? Ano daw la ini nga document? I think mga 20 days before election yata nangyari yun, or more or less. O basta prior pa kuno, prior pa ngani iton hiya han election period, ay, campaign period, Okay. Amon pagpataya hiton ha iya. Oo. Pero may-ada ako didi nakuha nga photo han certificate of canvass of votes and proclamation na ini, ha, Oo. nga ginpicturan, kumpleto. Waray bakante. Tuman. So, there is no vacancy to speak of. So, talaga pito gud, ano? Pito an ira ginbutang dida. Oo. Bali, ini kuno hi Ninita Katapang Oo. is amo an sumulod. Tikang ito ha, didto ha eskwelahan. Comelec, oo. May, oo. Yes. Pag-proclaim gud mismo ha didto. Na-proclaim, oo. Polling center, na-proclaim. So, diri ngay-an is, an kuan, ma'am, na, kasi may-ada la it mga kuan niya na siring, bisan kuno patay na, nagdaog, tas baga na-proclaim. Pero diri nga, diri, oo. Jurisdiction na it hiya han aton liwat Comelec. So, as far as this office is concerned, amo ito nga usa nga requirements nga ginaaro naton ha aton mga sangguniang barangay officials, at aton punong barangay officials and SK officials is the proclamation. Kay una, it's a proof nga hira talaga iton proclaimed winner. And second, hira an aton ginbabasihan han ranking. Kasi may-ada kita hiton system ha DILG nga kon diin, as in, nakabutang talaga ito didto. Kon number 1, number 2, number 3, aada po la talaga iton hiya didto. So, amo ito nga one of the requirements kon makita kita gawas sa proclamation talaga. So, no vacancy to speak of. Kon inin aton pagbabasihan. Kon pagbabasihan, asya gud an maano. So, diri hiya ma-apply nga aton kanina ginistoryahan. Kasi, oo. Pito talaga hira. Oo. Kasi may mga nagawas, ma'am, gihapon. Well, una-una, nakikiramay kita nanabo, no? Very, very sad talaga ito nga nanabo. Kay, siyempre, nawaranan han pamilya ba? Pero an may-ada la ta nasiring kasi, pag, di ba, pag an usa nga kandidato, pag mamatay man hiya o ano nga kuan, rason, automatic an asawa. Pero kay an asawa kasi teacher, eh, pagkabaro ko, ma'am, eh. Oo, ha akon pagkabaro, maybe you can confirm that with the Comelec officer, an aton election officer, hi Attorney Phoebe, kon ano ba talaga an nahitabo talaga ito. Pero amo to akon nahibaroan, waray man la kuno maruyag pag-substitute liwat an asawa. Oo. So, anyway, amo ito yana. Pero, ma'am, based on yung pakita mo, that's proclamation talaga, ma'am. Oo. So, yun. At least, amo la dito, nag-confirm ako before, nag-confirm la ako ha ira before I give any statement. O, maupay na la ngani ito nga nakag-andam ako han imo liwat pagkanhi. Oo, ma'am, oo. So, maliban, ma'am, waray na iba nga kuan, naging kuan niya na baga, medyo nakakaagaw pansin ba han mga yana nga panhinabo po? An SK lugod naton, may-ada kita usa nga barangay lugod han aton SK nga I think tulo la an iya SK members. Didi ha aton Aplan barangay, I just could not recall ano hiya nga barangay adto. Basta there's one SK, barangay nga amo iton, less than five. So, kon makikita naton kasi less than five la an gin-proclaim nga members, ano? Barangay members, oo, tulo na la an nakadto ha iya. So, practically speaking, nakadto hira didto nagte-training, upat-upat la hira, tulo an iya SK members, tas hiya nga SK chairperson. So, upat-upat la, kulang hira talaga. Ibig sabihin, waray dapat taglima kunta hira, at least taglima. Waray makahurar? An iba kuno lumakat na. Ah, okay. Diri man an aton SK kasi iba ha ira, iba han aton barangay officials. Like, an SK kasi, before they could assume, kinahanglan nga magkamay-ada anay han SKMT nga Sangguniang Kabataan, mandatory training. It's called mandatory training kasi diri ka pwede lumugar or mag-assume kun diri ka la hiton mag-training. Ayun. So, unfortunately for that particular set of Sangguniang Kabataan, hano, kulang hira talaga na liwat hin usa na, naluoy gad ako. Naluoy ako hiton ngan kinahanglan pa la hiton magkamay-ada liwat hin remedy kay an gin-provide la han SK Reform Act of 2015 is through an ini nga sort of a special election. Pero an guidelines kasi hito dapat matikang ha aton, ha Comelec, diri, ha Comelec ngay-an nga agency. So, it hasn't quite happened in the past years, kay damo an mga naging issue hiton han aton mga SKs liwat, kun paano nira bubutangan an mga bakante nga mga posisyon. So, waray hiton may na-conduct talaga nga special election han aton mga SKs dinhi ha Catbalogan. Ma'am, para adton mga bakante nga Sangguniang SK Kabataan members po ba, ma'am? Ano po, appointment gihapon kasi may-ada ako pagkabaro ko, may-ada kasi nakalabay nga eleksyon, parang unom la yung nag-file, instead dapat daw pito dapat. Okay la. Okay la. Ano po? Pwede hira la gihapon maka-transact kun unom. Bisan diri kompleto, pwede hira maka-transact. Okay. An ira ko problema kasi kun below five. Below, diri hira magkaka-majority, magkakaproblema. Bagang kuan. Yes, or three-fourth, parang ganun, ma'am. Oo. Kaya asya ito na, Okay. Amo iton nga nasiring ako nga we have a concern or issue hiton nga kanan barangay ngan SK niya. Hiya la nga chairperson, tas tulo-tulo la an iya SK members. Oo. So, siguro mamurot na la didto mga barangay, that's yet to be resolved. Amo la iton kasi an provision is through a special election, dapat coordinated with the DILG and Diri man pwede na la appointment na la, by appointments? Waray, waray po talaga, no? Oo nga. Kinahanglan may-ada ni respect. From among the KK pa gud iton hiya, ig-open it hiya ha among han KK. Okay, okay. Katipunan ng Kabataan, hito nga particular barangay. Okay. Oo. Amo iton an perennial nga problem han SKs all throughout han, siguro, in the country. Ma'am, last nga pakiana, ma'am. Di ba, tapos na, ma'am, an Sangguniang Kabataan Federation. Federasyon. Federasyon election. Election, oo. Next po, an ABC President. Tama ba? ABC lagi an tawag, Kapitan? Liga. An tawag nito ha ira yana, hadto kasi ABC, di ba? Association of Barangay Captains. Opo. Yana an tawag ha ira, Liga ng mga Barangay, kun dinhi ha aton, City Chapter. Opo, opo. Didi, oh, upcoming liwat ito hiya. Amo ngani ito gin-inandaman ko, I'm quite busy, hano, kay may-ada na kita mga memo nga nagkasunod-sunod, may-ada na liwat kami nakita nga memorandum tikang liwat han Liga ng mga Barangay. Actually, nauna pa an memorandum han Liga ng mga Barangay para hito kay ira eleksyon. An dinhi ha aton, ha cities and municipalities, synchronized hiya. Okay. On December 15 naman liwat ito. December 15. Yes, oo. May mga, nagkamay-ada na kami han series of meetings, kakulop with the provincial director, hi Sir Judy. Tapos this morning naman with the regional office and amon legal officer and together with Regional Director Arnel Agabe. May mga areas la nga ginpapakiana namon nga amo la it kinahanglan na makita liwat, in as far as the DILG is concerned. So, gina-iron out pa liwat iton. Tas labi na an mga bag-o nga constitution and bylaws han liga, iton. But generally speaking, the role of the DILG, according to DILG, sakto la, adi. Di mo pakiana. According to DILG Memorandum Circular 2023-183 is to assist the liga. The liga. Talaga, yes. Election. Assist them hiton nga election liwat hiton nira. Ma'am, tanong ko la, di ba, ma'am, inin nag-assume na from office and I think the ABC, the Liga president is from Barangay Cuatro. Si former Kapitan Uy. So, paano man yana, ma'am, kay December 15 pa an election? That is a good question. Kay amo la tini kanina na akon baagod man, grabe ko na pag-abot yana, kay puro sakit ito may dabaton. Now, according to DILG Memorandum Circular 2023-183, pwede ko ini ihatag liwat ha imo if you want. Yes, ma'am. Pwede ta ikaw printan hini. Nasiring hiya didi. Since there is no holdover of ex officio members of the Sanggunians, there is an urgent need to fill the resulting vacuum of power. To clarify, the municipal, city, and provincial Liga ng mga Barangay chapter presidents serve as ex officio members in the Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlungsod, and Sangguniang Panlalawigan, respectively. However, Section 3 of Republic Act 11462 effectively provides that there shall be no holdover. in the service of the ex officio members of the Sanggunian, since the provision explicitly states that their service shall only be until the barangay and SK election itself. Hence, these ex officio positions are currently vacant. Yes. Therefore, to avoid the vacuum of power, there is an urgent need to fill these ex officio positions by electing new city, municipal, and provincial Liga chapter presidents. So, natapos na liwat an kan Honorable Edward Uy term. Kasiring ko, diri magiging automatic ngay-an kan Kapitan yan. Diri po. Waray po kita. Kinahanglan gud. Amo ngani ito nga kinahanglan, gindadali la ito nira nga magkamay-ada liwat hiton Liga elections. Yana, ha aton information, diri man gud ako nakanhi pa han 2018 nga election. So, hit aton database yana, tutulo na la iton aton BOD nga nahibilin nga re-elected. Oo, tutulo na la ito yana hira nga aada, an iba mga waray na. Waray na, oo, diri na elected or naperde na. Amo iton. Ayan. So, ma'am, damo nga mga information an amon nakuha po from you, no? Talaga namang, siyempre, nasaludo kami, ma'am, han imo ginbubuhat ngala para hiton aton mga barangay. Siring pa, nanibag-o man an aton mga official, tungod la siguro, ma'am, siyempre, an, kumbaga, ano gud an programa han gobyerno, at least, ada po kamo nagga-guide hira ngan diri man la siguro, ma'am, diri nagpapabaya hi Ma'am Janice po, no? Mga kasangkayan para i-guide. Ay, haros 24/7 it abri it akon hiton cellphone para tiya. I-guide. Oo, ngada iton hiton gab-i, danay pagpiyong hit akon mata, may-ada pa ito ginbabaton nga pakiana. Pag-abri ko han mata, waray ko nabaton, buwas na liwat hit aga na liwat So, amo ito trabaho hit aton. We have 57 barangays to cater to. So, waray gud ngay-an, ma'am, dapat alalahanon kay ada gud kamo, ma'am, talaga nakatutok gud, no? Para panginanoon an mga pamakiana, pambatonon an mga pakiana para hiton mga programa ha barangay. So, ma'am, thank you, Ma'am Janice po, han imo otro nga ginhatag po nga panahon. Bangin po kamo may-ada, ma'am, mga announcement or message po na igdudugang po para hiton aton yana pag-istorya, ma'am. Go ahead po, ma'am. Iton aton, it aton DILG City Office, ano, usa ini hiya nga aton opisina nga pwede daupan, diri la han aton mga elective official. As a matter of fact, may-ada kita mga private nga citizens naton nga nakanhi gihapon kon may-ada complaints hiton ira mga barangay officials, nahatag liwat kita guidance hiton ha ira, and in so many instance, dinhi iton hira nagtatapo ha opisina para magkaistorya, magklaruhay. Kay usa liwat nga role nga ginte-take hit aton DILG, diri la an panumat, panugon kun ano an ginsisiring hit aton opisina, han aton national government, han DILG, han aton central office, kundi gihapon inin nga pagtulay han aton citizens, ngan hin an aton mga officials sa barangay, ngan bisan pa man dinhi liwat ha aton city government. May-ada kita, labot la hit akon opisina, may-ada pa kita hiton hotline 8888. Kun diin an mga complaints, pwede ig-lodge gihapon didto. Otherwise, ito lat nga mga complaints, pwede lat naton hiya maistoryahan it aton mga citizens, labi na an mga desidido gud talaga pagreklamo. We also guide them nga, according to local government code, pwede liwat hira magkamay-ada or mag-file hin complaint didto ha aton Sangguniang Panlalawigan. So, damo iton ira mahaharanian dinhi ha city government naton. The DILG is open para hiton may mga reklamo or may mga igsasangguni nga mga problema han pagdumara ha barangay, or bisan ka dinhi ha aton city government, abri it opisina liwat hit aton mayor, kay hiya man gud talaga unang-una hiya it amay hit aton bungto. Ngan usa pa nga pwede na ako nare-refer ha ira, an opisina liwat han aton Sangguniang Panlalawigan. So dinhi, I am just happy to say, hano, nga very supportive iton city government ha aton. Diri la ha operations, kundi bisan pa man ha damo nga buruhaton nga ginsusumat naton ha ira. Kay diri man at madalagan it DILG, kay kun kami la liwat. Burublig ini nga aton tikang han opisina han DILG, paano naton mahitatabok ngadto an aton concerns han aton mga mulupyo, ngan kun paano lat naton mapapaabot didi ha aton city government ngan ngadto ha barangay. Para ini ngatanan han kaupayan, kay amo iton an purpose han aton local government code, an general welfare clause. Ngatanan ini para gud han kaupayan han ngatanan nga aton ginhihimo. So, damo nga salamat gihapon ngadto ha Star Radio. Thank you so much, inin nga Sir JR, oh. Hi Sir JR Hano. Siguro makaka-attest ka hiton kay an imo father, punong barangay gud liwat iton hiya. Opo. Maaram ka kon paano an pagdumara han imo father ha barangay. So, thank you so much to the media, ha iyo, for also being, for giving room to DILG para magkamay-ada kami liwat hin tulay nga mahibaro iton community hit amon services didi ha DILG. So, diri la kami nga opisina la nga natindog para la han pagsugo, kundi ini ngatanan nga ginbubuhat naton para kaupayan hiton syudad hiton Catbalogan. Ma'am, thank you po, Ma'am Janice po. And, You're welcome. Otro sa mga kasangkayan, amo iton aton pagbisita, pagpasyada ngadi hiton aton opisina han City Local Government Operation Officer, no, kan Ma'am Janice Tirado, no. Ngan an mga aton pamakiana, nabaton gihapon po ni Ma'am Janice. Ma'am, otro, thank you po. Oh, you're welcome. Sige. Okay.